Mayap at magrasyang bengi kekayu ngan, sablang kapatad king kasalpantayanan. Atyu tana pu ngeni king kalabing-apat nang Domingo ning karaniwan a panaun, aldo Martes. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung egana-ganang frontliners. Para king aldo nang kebaitan Aida Camaya. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Mary Manette Pineda, Jonel and Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Caroline Gimotea, Lydia Roque, ding Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, at ding Saint Jude Village officers at homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Pasuwing, Annalyn Ocampo, Avelina Ramos, Nilo Udan, Happy Sanchez Romero, Michelle and Mark Anthony Sengson, Jose Mercado, Baby Glornita Ganya, Romeo Mercado, Michaela Pinlac, Nikki Jean Asilo, at ding sablang kapatad tamung masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Father Eloy Montoya, Reynaldo Panes Sr., Jesus Manabat Sr., Aurea Carlos Muli, Jesus Leoncio, para king anibersaryo ning kayang kamatayan, Marcelo, Dolores, Roman, Arturo Vitug, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Virginia, Nicasio Arevalo, Lucia Baluyot Mendoza, at ding sablang kaladwa king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela. Ing keyang kayupayan karing bansa, ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Ing Ginu maula ya at sukat yang purian. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimu rin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ikang mibabalik king pangayalipan karing painggulut keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang pagmulalan da ring tune e pa menakit king kayupayan a anti ing keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sukat panaligan, ikang babie kasaupan at kambilan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, birian mung ing kekang Iglesia maging sakramentu ne ning kaligtasan para karing sablang balayan. Matindi mung paramdam kekami ing piragling aus magobra para king kaligtasan da ring sablang tau. Angga king penandit a ikami ngan agawa mu kaming metung mung balayan. Agyagan mu pusu ring sabla mung talapagobra, ban nu la man karin asundu ra ing dapat nang magligtas Kristo angga king kapupusan ning yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Memili lang ari da, dapot e king pamamilatan ku. Tinuldu lang manimuna, dapot iti e ku kabaluan. Ginawa lang idolo karing karelang pilak at gintu, iti mekasira karela. Sikwil ke ing gintung biserung baka a sasamban da ring memalen na ning siudad ning Samaria, milablab ing mua ku karela. Angga pa kapilan bayu ra gulutan iting pamanyamba. Ing metung a magobra ning Israel, ya ing ginawa karing idolo at aliwa ing Dios. Mangabalbal yang mangalati ing idolung gintung biserung baka a sasamban da ring tau ning Samaria. Potang salbag lang angin, mupul lang bagyu, ing trigung tutubu alang bunga, ala yang aibie tinape. Nung sakali man makapamunga ya, ding makinabang kaniti, ila ring dayuhan. Nung kapilan la merakal ding delakad dang altar ding memalen ning Israel para king pangalako ning karelang kasalanan, kanita la lalung merakal ding lugal nung nu la malyaring mikasala. E mu la abilang ding kautusan a sinulat ku para karing taung deti, dapot sikwil da la antimo ring dayuhan. Buri ra ing midadaun a ing sakripisyu at misla lang kaburing mamangan karni. Dapot aku ing Ginu, e ku tutula karela, at ngeni ganakan ku ing karelang kasalanan at parusan ku la. Uli na niti, ibalik ku lang pasibayu king pangayalipan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O bale ning Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Ulitan taya pu. O bale ning Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Ing kekaming Dios atyu karing banua, daraptan na itang buri nang daptan. Kabang dios da, gintu la mu ampong pilak, gewa ra la ding karelang gamat. O bale ning Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Atin lang aspuk, dapot e no man makapagsalita. Atin lang mata, dapot e no man manakit. Atin lang balugbug, dapot e no man makaramdam. Atin lang arung, dapot e no man makabau. O bale ning Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Atin lang gamat, dapot e no man makatagkil. Atin lang bitis, dapot e no man makalakad. Deta sanang ginawa karela, maging kalupa ra la, at pati na retang manalig karela. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Ya ing kekang babie kasaupan at kambilan. Lahi nang Aaron, ing Ginu ya ing kekayung panaligan, uli ya ing kekayung babie kasaupan at kambilan. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Itamu ngan pu. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ban akayabe na kayu king ligaya ning Ginu tang Jesucristo. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit de kang Jesus ing metung a mepipi uling alip na ne ning demonyo. Kabud apalwala neng Jesus ing demonyo, ing lalaki mekapagsalita ya. Mengapamulala la ring sablang tau. Kapilan man e pa meyakit ing anti kanyan king kabilugan a Israel, ngara ngan sinabi. Dapot ngara naman ding Pariseo, ing pamuntuk da ring demonyo ing babie upaya keya inya apapalwala na la ring demonyo. Legan asa na la ngan delawan Jesus ding balen ampon ding baryo. Tinuru ya karing karelang sinagoga, penaral na ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios, at pepakayapa na la ring tau king nanu pa mang sakit at kapanamdaman da. Panakit na karing dakal a tau, kelunusan na la uling maliligalig la, at e ra balu ing daptan da. Anti la mu waring tupang alang pastul, inya ngana karing keyang alagad, dakal ping tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king parala yang dakal a talapagobrang tumipun king keyang pupul. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Pansinan yu pu. Ing balang presidente, atin yang ausan tamung spokesperson. Ne pu? Iting spokesperson na magsalita ya king kapamilatan na. Ing spokesperson magsalita ya king kapamilatan na ning presidente. Kalupa na mu pu wari ning kekatamung presidente, i President Duterte, ing kayang spokesperson, ya pin pu i Secretary Harry Roque. Uling tutung dakal ing obra, uling tutung dakal ing obra, e na ngan alingunan ing egana-gana. Inya pin pu, atin tamung ausan a spokesperson na. Agyang naman pu karing parokya, makanyan mu naman pu, nung apapansinan yu. Aliwa mu ing pari ing magobra king parokya. Aliwa mu ing pamuntuk, aliwa mu ing kura paroko. Atin tamung ausan a bibilug king Parish Pastoral Council o PPC. Buri nang sabian ing PPC, ya pin pu ing kayaduangan na, galame na, kayabe na ning kura paroko king nanu mang obra. Nung metung ya mu ing magobra, e na asadsad ing nanu mang pagobra na. Inya pin pu aku, neng kai daratang mu rin pu ing pamikatagun kanaku na manintung kung kapalit ku. Ban kanita sumaup king pamagmisa. Lalung-lalu na potang busy talaga. O kaya naman pu, mika abirya. O kaya naman, ating kapanamdaman, masakit ku. Ne pu? Nya neng kai, mangailangan ning ating kamuring kasaup. Ban kanita, saupan da ka, sakloluan da ka king Santa Misa. Inya pin pu neng kai, aku isipan ku, mas masanting yata neng kai, lima tamu katawan. Ne pu? Lima tamu katawan. Apansinan yu pu? Ing Ginung Jesus, Jesus man pu, e ya mu kabud memiling 12 apostol na. He has 12 apostles. Pero atin ya mu rin pung 72 alagad a pinili na ban maging kasaup na king kayang obra. Ne pu? 12 apostles, 72 disciples. Pero ita man pu kulang pa e. Ne pu, bakit? Uling tutung dakal ing obrang makapanaya. Dimdam tamu pu king mipasiag a ebanghelyo, migugulis pasibayu kaniti ing lunus na, ing pakalulu na ning Apung Ginu. Nanung gewa nang Jesus king pamamasa tamu king ebanghelyung mipasiag? Menaral ya, menulu yang dakal a masakit. Pero king kapupusan na pu ning pamamasa tamu, nganang mengamanu ning Ginu, dakal pin tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king parala yang dakal a magobrang tumipun king keyang pupul, ngana ning Ginu. Anti na mu waring sasabian Jesus karing alagad na king kaurasan a ita, na ngana mu wari, masyadung dakal ing obra, ngana mu wari ning Ginu. E la sapat ding gamat ku, e la sapat ding bitis ku, e la sapat ding mata ku, e ya sapat ing asbuk ku, ngana mu wari ning Ginu karing kayang disipulu. Kailangan da kayu. Ban kanita, miras pa karing dakal a tau ing pakalulu ku, ngana mu wari nita. Kailangan da kayu, ikayu anting kasaup ku king obra. Ban kanita, miras pa karing mas dakal a tau ing lunus ku, ing pakalulu ku, ngana ning Ginu. Nanu pu ing payabut na ning mipasiag a ebanghelyo king balang metung kekatamu? Simpli ya mu pu ing mensahe na. Sukat pin naman pung mipayabut ing pakalulu ning Apung Ginu king kapamilatan mu. Sukat pin naman mipayabut ing pakalulu, ing lugud na ning Apung Ginu king kapamilatan tamu, itamung Kristiano. Atin pung sinabi ngana, "Compassion is your pain in my heart," ngana. Ing pamagkakasakit mu, kakabug ya king pusu ku, ngana niti king amanung sisuan tamu. Kutang ku mu pu, itamu pu kaya, itamu ngan pu kaya, daramdaman ta pa ba ing saingsing da ring aliwa? Daramdaman ta pa ba ing pamagkakasakit da ring aliwa? O pota naman pu, mesane ta na, uling pata ta na king pamagkakasakit da. Pota naman pu, mesane ta na, uling pata ta na king saingsing da. Pata, buri nang sabian, e na makaramdam pa. Pata, mengari yang injection mu yan. Buri nang sabian, mepata na. Ing kutang, pata ta na ba o ali pa? Pata o makaramdam ba? Sana pu itamu ngan, itamu pu sana ing magsilbing asbuk, mata, gamat na ning Apung Ginu, ban kanita mipayabut pu ing pakalulu na karing dakal pang tau king kapamilatan tamu. Talakad ka ngan pa. Ginung Jesus, papakit mu kekami king ing mumunang kondisyun ning pamag-apostolado, ing ibuklat mi la ring mata mi at lawan nung nu nanu ing malilyari king kekeng makapaligid. At kalupa mu, malunus kami uling ding taung malungkut la at e ra balu ing daptan da. Karing balang kaiduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ulitan ye pu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ginu, kapamilatan ning propeta mung i Hosea, dininan mu keng babala dikil king pamanyambang idolo. Ibuklat mu ring mata mi at ipakit mu kekami nung pilan lang idolo ring gewa mi king aldo-aldo ming pamibie-bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ginu, gewa mi lang idolo ring sablang uring artista, at pati na ring bale mi, dedekorasyunan mi la karing karelang larawan, antimo waring dios at diosa la. Saupan mu ke sanang maglarin kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ginu, karing sarili ming pusu, sasamban mi ing kekeng sarili anting idolo. King negosyo, sasamban mi ya ing kwalta, anting pekamatas diling idolo, at king pamaglibang mi, gagawan mi yang idolo ing sugal at aliwang bisyu. Ginung Jesus, saupan mu keng lasak kareting idolo, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. King masigasag ming pamagdulap king katarungan panlipunan, ibuklat mu sa ring mata mi, ban keta atalastas mi ing pisyag mung matula ring kalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Yabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Para king aldo nang kebaitan Aida Kamaya, para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang at ing kayang familia, Mary Manette Pineda, Jonel at Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Caroline Gimotea, Lydia Roque, ding Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, at ding Saint Jude Village Officers at Homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Paz Suing, Annalyn Ocampo, Avelina Ramos, Nilo Udan, Happy Sanchez Romero, Michelle and Mark Anthony Sengson, Jose Mercado, Baby Glornita Ganya, Romeo Mercado, Michaela Pinlac, Nikki Jean Asilo, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Father Eloy Montoya, Reynaldo Panes Sr., Jesus Manabat Sr., Aurea Carlos Muli, Jesus Leoncio, para king anibersaryo ning kayang kamatayan, Marcelo, Dolores, Roman, Arturo Vitug, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Virginia, Nicasio Arevalo, Lucia Baluyot Mendoza, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, saupan mu kaming bukud mung ika ing pagdulapan mi, ban asira ming lubus ing pamangawa ming idulu king kasalukuyan ming bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning abun, at pipagala ning tau para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagala ning tau para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing pamailas at kamatayan nang Kristong kekang Anak, pigtagumpe na ing kaligtasan para king meto yatu. Miras la sana arapan mu at maging kalugud-lugud king kekang panimanman ding panalangin at ain ning kekang Santa Iglesia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios kang alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning kayang pangabait, mibait keng pasibayu, king keyang pamailasa mikabus kami king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talagad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Among Eloy Montoya, a inaus mung meko na keti king yatu, anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming bebainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung malunusan a Ginu, i Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu, uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, papagbanalan mu kami kapamilatan ning Eukaristiyang pisulu-suluan mi king kekang dulang. Kapamilatan ning sakramentu ning kekang Santa Iglesia, ding sablang balayan tanggapan da sana ing kaligtasan a itad na ning Anak mu, kapamilatan ning kayang pamailas at kamatayan king krus. Uling iya ing Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na pu at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sana pung malalagua. Ingatan mu la retang sablang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, O Ginu, ing patuknangan yu na sana pu ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan na ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.